Buenos días, mi nombre es Anay León. Yo lo que le digo es al señor gobernador, por favor, que cuando llueve y sale el arroyo, nunca viene para acá para Valle Verde, pero cuando necesita votos sí viene. Él le ofreció a uno que lo ibas a sacar de aquí. ¿Hasta cuándo es esto? Cuando llueve a mí se me mete el arroyo y tengo que taponear una tabla que tengo bajo el colchón para poner la puerta de la casa. Estoy sin ropa, quedo sin pluma. Por tanto, sacar la ropa con el desespero que tengo, porque la casa se me llena demasiado de charco. Y que me ayudan a mí son los vecinos. Los vecinos me ayudan a sacar. Tengo mis nietos ahí y tengo que poner mis nietos arriba de la mesa para que no me lo pueda tapar el charco que entra para dentro de mi casa.